15 menit ke wajahnya dia ya. Nah, ini gini-gini aja dulu. Ini sedang nggak ngapa-ngapain sebenarnya sih. Jangan menganggap ini sebuah ancaman ya perkumpulan ini ya. Jangan salah paham teman-teman. Kita di sini emang nggak sengaja aja ada di sini. Ya teman-teman yang menonton video ini jangan anggap video ini ancaman. Sebenarnya aku mau buat video ini karena pengen ngasih tahu Andi ngorok 24 jam. Lihatlah calon wakil ketua BEM. Kita di sini nggak ngapa-ngapain, ngopi aja sebenarnya. Tuh. Gio minumnya gelasnya sini polis, tapi nonton videonya bajakan. Nontonnya LK21. Videonya bajakan. Minumnya ini tapi nontonnya LK21. Nonton video bajakan. Nggak support industri film Indonesia. Oh, nontonnya film luar. Ngeri-ngeri sedap aja kok nggak nonton dibajakan. Sini adalah ini orang ini belum OP, orang yang di sana belum OP, ini juga belum OP. Yang udah OP ya nggak pakai baju aja, makanya santai. Yang video ini juga belum OP guys, ya mau gimana lagi ya. Namanya hidup, kadang di atas, kalau nggak di atas ya di atas banget. Yan, Ki udah upload ini Yan, PKLK disimak, bagus. Ada temennya lagi. Udah ngurus form tuh. Form apa? Form 6B 7A. Ada mau situ lagi katanya. Katanya enggak ada. Ada sampai 9 juga. Oh. Sampai itu juga katanya. Sina bilang Apa di TPBB Yang dah? diupload sampai situ, yang disetor sampai. nggak begini kan, pokoknya di aku tuh terakhir itu udah direvisi. Nah, udah lah. Jilid. Punya aku udah tanda tangan semua kok, tinggal dekan udah aja. tanda tangan jilid tuh minta tanda tangan ke dekan udah tuh aja. Oke, jilid berapa rangkap? Tunggu jilid Satu tuh ya. perlu surat. Ke berapa rangkap Jen? Dekana tuh. Ke berapa rangkap? Apa? Jilidnya tuh? Satu. Ke perusahaan nggak usah. Kecuali perusahaannya minta. Soalnya ke perusahaan aku udah sendiri, nggak usah dijilid. Ini apa ya? Ya aman lah berarti. Cuma jelas satu rangkap. Jadi udah ini kamu dulu. Petisan dia nanti itu. Jangan dibangunin dulu, aku mau rekam dulu. Zoom juga itu nggak bakal bangun tuh. Coba kok ini jitlak nggak bangun. Coba tetesin air ini. Tetesin air. Kita lihat gerakan tubuhnya dia. Inilah putra calon wakil ketua BEM. Nanti ngecel itu. Ininya lagi bagus, kecil makanya. Gerakan mulutnya. Gerakan tubuhnya. Saya tidur lagi. Balik. Balik. Pakai kelihatan zoom. Dan mbak dulu ya, nunggu 10 menitan. Ngomongin apa nih enaknya yang? Ngomongin apa enaknya? Cinta. Si cinta ya. Jangan ngurusin lembaga dulu ya. Cinta aja dulu.
Gimana pacar Kian masih nyari followers? Roulating. Sudah tidak lagi bersama. Oh, sudah tidak lagi bersama. Kenapa tuh? Ya, karena semenjak dia terkenal, saya sudah tidak dianggap lagi. Oh, dia cita-citanya jadi selebgram ya? Jadi Emang di FTP ada selebgram ya? ada Apa? Siapa? enggak? Oh iya ya. Angkat 19 kan nggak ada. Ada Siapa? kita Emang selebgram? masih Berapa followersnya dia? nggak tahu. Vika Apa yang pengen kamu sampaikan kepada Vika? Kelarin laporan ke. Di mana beli topi rimba yang bagus ya? Buat KKN aja. di Beach Walk. Mahal cuk. Berapa tadi kamu murah? Cek harga. Berapa? Kok tadi ke BW? Iya. Gaya kali sore nyari macet cuk. Enggak tadi siang. Oh siang. Aku sore ke Denpasar macet bangsat. Udah isi bensin pertama antrinya jauh. Pertalite antrinya lebih jauh. Kok lagi pada kosong ya? Apa? Kemarin kan gua udah sempet kesana tuh ke pom. Tutup pom motor lu itu yang mau Ya jam berapa bangsat? Setengah 12 ke pom. lu ketutup katanya. Ada cewek-cewek kesini. Ujung-ujungnya beli di Madura ya, tau lah ya. Hanya langsung beli tuh. Mau balasanmu lama Lah. ya. Aku 30 menit. Itu nggak ada notif kok ngechat semalam tuh. Aku buka Instagram. Orang centang satu aja. Iya, aku buka Instagram ada. Aku nggak punya kuota chat aja. Tahu harusnya. ada aja 30.000 pertama habis PP itu. Pasar gimana? Ya pakai motor temen lu pergi jauh. nih Nggak enak lah, takutnya mereka pakai juga. Ya kan tetap diisi bensin. Kan kalau dia pergi paling kan deket sini. Pakai motor. Ya ntar aku paling sering ke sini lah. Habis tajir sama putra balik. Nggak ada temen. Apa 2 orang kerja? Aku sendiri di kota Ancol. Pengangguran sendiri ya. Nggak cocok. gas merah, jangan melupakan sejarah. Jangan sesekali melupakan sejarah. Itu dah, itu sih yang dibilang sama Soekarno. No comment. guys, kalau aku ngaceng. Inilah potret wakil ketua BEM. Jadi Tadi nih. temanku kok sini sih? Kan ada temennya Ajis bisa kos yang di atas. Ajis sering kesini Ajis. Itu udah yang tadi teman sekelasku. Itu yang ke kos ini? Kayaknya. Bukan lah. Bukan Itu kan. jalan ya. Ya tadi nih. Jadi kesimpulan apa yang bisa diambil sih? Ada kesimpulannya sini. Dari Kesimpulannya kali ini? aku nunggu laprak aja sini. Sekarang saya tidak bisa membahas ke pembahasannya. Saya nunggu bikin kesimpulan aja. Nah. Gak nyambung ya sama cerita awalnya. Enggak ada cerita apa. Iya ya tadi ya. Terus sini cuma santai-santai aja. Apa yang dikejar sebenarnya? Lo mau diptak sini gue rekamin. Cuma gelar Mau cerita di flash. STP aja yang dikejar itu. Enggak ada gelar. Sini gue rekamin. Enggak mau. Bicara lebar nih, bicara lebar. Nggak apa-apa. Di sini tuh Dengerin. kuliah tuh sebenarnya buat apa? Backsoundnya apa sih? Jangan copyright, cuk. Oh, nggak bisa kan? Backsoundnya ini aja rekaman gue pas di kontrakan. Oh, enggak, kan udah tak upload itu beda sendiri. Lu nggak upload? Oh iyalah, tunggu masih proses. Baru berapa persen? Oh, ini baru habis ini. Lagi baca meme Facebook di Twitter.
anjay. Sebenarnya kau kuliah itu buat apa ya? Apa gunanya kuliah? Gunanya hidup aja nggak tahu. Kuliah itu sebenarnya ilmu itu yang masuk itu di bawah 50%, ya kan? Ya, mau gitu ya aku ya. Yang banyak tuh sebenarnya Namanya juga hidup. belajar berkomunikasi sama mencari relasi. Kalau kata orang-orang intelek tuh grow up. Ya, grow up. Aku sih di sini merasa aku biasa aja. Tidak terlalu superior kayak teman-teman yang lain. Ya begitulah namanya hidup. Kadang di atas banget. Nggak pernah kita turun. Tangga turunnya aja nggak ada. Telah sampailah kalian adik-adikku. Jangan dibaca itu. Oh ini bahasanya bagus. Oh, Andi dan Chandra di pintu gerbang harapan perjuangan yang sangat sering kita ceritakan dan dambakan. Jadilah pemimpin yang bijak. Tahan, Cuk. Dengarkanlah semua suara yang ada, mulai dari mahasiswa, cutting hingga dosen. Jangan jadi pemimpin yang cuma dengerin fungsinya saja. Cok ngefreeze. Cuk, mengganggu kata-kata itu. Durasi. Karena ingat, visi misi kalian membawa seluruh mahasiswa. Memisahkan kalian adalah politik yang sangat epik. Hati-hati, kami racun. Ion Desember 2022. Berisik anjing itu. Berarti antara Versailles dan Chandra kau milih siapa? Saya aja nggak tahu calonnya siapa sih. Versailles lawan Chandra. Wakilnya Andi, wakilnya Versailles, wakilnya Chandra Iksan. Kalau aku dukung Gian 2 periode nggak bisa. Bisa tuh. Jokowi aja bisa 2 periode, masa Gian nggak bisa? Gian nggak mau katanya. Ya udahlah, mau gimana lagi ya? Apa yang belum aku coba di Bali? Bar. Babi belum. Bar. Ngebar juga belum. Kau udah makan babi, Cuk? Belum, kapan belum? Masih murni mulut gua, Cuk. Masih suci. Bar. Iya, kita perlu ke bar. Biar estetik kayak orang-orang. Padahal beli Coca-Cola. Pencapaian di 2022 kayaknya ya harus ke bar sekali kan. Padahal ke bar cuma beli Coca-Cola ya. Sprite. Coca-Cola di warung Madura harganya 4.000 sampai 6.000, di bar 60.000, Ya, kita 70.000. bawa Coca-Colanya dari Madura. Ya nggak bisa, Cuk, masuk ke bawah minuman anjing. Nggak bisa ya. Nggak bisa anjing. Kita simpen dulu di perut. Masukin semua. Man, kayak kau beli lalapan aja anjing. Man, kau nggak lapar, Man? Nggak lapar? Ayo beli makannya di Eja. Atau enggak aku bawa Gio nih ke atas. Enggak pengen naik. Aku atas, Cuk. Besok lo mau uas. Stay sini aja. Itu kan ada matras, tidur situ di matras. Aku udah gak nyaman tidur anjing. Di matras nggak dingin, Cok. Aku jadi sering tidur di matras. Toko sini nanti aku tidur. Tapi nggak nyaman anjing. Di dunia ini apa sih yang nyaman, Cok? Namanya di dunia itu perjuangan, gak ada kata nyaman. Tidur di spring bed nyaman. Ini spring bed. Apa itu? Ada spring-springnya. Spring bed jenana. Kasur ternyaman. Udahlah, 14 menit bro, jangan lama-lama anjing. Nanti harapannya thumbnailnya adalah Andi.